Нохчийн поэзин кхоллараллехь тематикин чулацам, болам шен некъаш ду, шен къайленаш ю. Хьалхо вайна моттадала тарлора, вай тӀемийн кӀуьрлахь яьккхина буьрса хан дӀа ма яьлли, тӀехина йолу поэзи оцу тӀамах, цуьнан харцонах, къизаллах хир ю аьлла. Аьттехьа ца хиллера и. ХӀура беш ягийна гӀаланаш, шахьарш, талораш, фильтрационный лагерш, гӀело, шело, хӀоралла, таӀзарехь, Ӏазапехь латтийна болу бен бехк боцу нах, докъаза, кошаза, тӀепаза, доьза дайна адамаш. Докъах йохка-эцарийн хьаьшна долу нохчийн къам дицдерш санна хета вайн яздархошна, поэташна. ХӀунда аьлча Ӏаламат кӀезиг ю вай коча тесначу оцу тӀеман хьокъехь йолу исбаьхьаллин бакъ йолу произведенеш. И акхаралла вайна ца гиш санна. Иштта а ма дело къоман эс а, вад а, васт а. Нохчийн цхьа доьзал, цхьа ков-керт дисина дац оцу кхайкхаза беанчу тӀеман шога тӀам хьакхабалаза. Россин Федераци чу мел догӀу жима а, даккхий а халкъаш дара нохчех дамар дарц дан арадевлла. ТӀаккха а, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а волуш, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, оцу харцонах хӀумма а доьналлах, стогаллах ца бухуш, чекхбевлира нохчий. Цундела а йиш ю вай нохчалла айа, хасто, нохчаллин синкхетамах дозалла дан. Схьахетарехь, историн беххачу муьрехь нохчаша лайнарш тидаме а оьцуш, язъеш хир ю-кх шен исбаьхьа хаза байташ Бухадиев Мусас. Нохчийн меттан шо, нохчийн меттан де юьхьанца де дара вай, юха нохчийн меттан шо дира вай цунах. Бакъдерг аьлча, оцу гӀуллакхо цхьана агӀор дарба дара иза. ТӀаккха нохчийн меттан институтехь цу тӀехь хаза дика белхаш деш бара. ТӀаккха яздархой, иштта нохчийн меттан шо дуй хууш, уьш а цу тӀехь мелла болх беш бара, хӀинццалц бечул алсам. ТӀаккха суна и хӀунда хаьа аьлча, Союз писателехь тхан дуьйна цу чохь даимана и тхуна дагадоуьйтуш дара, цу тӀехь дуьйна хӀораммо иштта ша бина балхах лаккхий а уьйш, оцу кепара оха вовшийн бина болу болх дуьйна цунна хьовсуш дара тхо, тӀаккха оцунах дерг тхайна хетарг олуш дара. Иштта цу тӀехь мелла и болх жигарабаьлла бара-кх дуьйна окху шарахь. ТӀаккха, бакъдерг аьлча, сан хьекъалехь, хьуна хӀун дича нийса хетара аьлча, кхин и болх алсам муха бер бара аьлча, хӀинца вай журналаш, газеташ, тӀаккха оцу кепара оцу тӀехь вай къа ца хьегча, мотт мелла маттана гӀело хилла ю, чӀогӀа хилла ю гӀело, бакъдерг аьлча. ТӀаккха хӀинца вай хьуьжарш ю-кх, Ӏаьрбийн мотт Ӏамош, тӀаккха иштта цу тӀехь и болх а чӀогӀа дика дӀабоьдуш бу вай махкахь. Цу тӀехь чӀогӀа дика тидам бу. ТӀаккха ас сайн хьекъалехь иштта хӀора кӀоштахь иштта цхьацца йиллина и школа юьллуьйтур яра. И дан аьтто хилча, иза суна схьахетарехь, цунах чӀогӀа и нохчийн мотт безарш, и беза лууш берш, цунах самукъадоларш ма буй шорта. ТӀаккха иштта харжа а хоржуш, оцу берашна иштта хӀора кӀоштахь 30, 40 саг кечам беш хилча а доккха беркат хир дара аьлла хета-кх суна. Абузар Айдамиров, Зайнди Жамалханов, Ахьмад Сулейманов, дуккха а масаллаш эца вай шорта нах хилла бу, дика хьекъалш долуш, дика говзаллаш йолуш, мотт безаш, шайн къам дезаш нах вай дуккха а хилла. Абузар Айдамировх, масала, суна чӀогӀа беркат делира, ас и бераллехь и киниг еша гӀерташ, тхо до Эмсулехь Ӏийна дара цу хенахь, цигахь цхьа свет яцара, хӀума яцара, чиркх латош, оцу кепара цуьнца еша гӀиртинера со и. ТӀаккха иза чӀогӀа Онда болх бара цуьнан трилоги. ТӀаккха иштта цунах чӀогӀа беркат делира, бакъдерг аьлча. ТӀаккха иштта шорта бара-кх вай, Зайнди Жамалхановца а сан дуккха уьйр яра, Зайнди волчу тӀеяхана ву со, цуьнца гергарло лелийна, ас яздина йолу хӀума ерриге Зайндина гойтуш хилла ву со. ТӀаккха иза, бакъдерг аьлча, дукха чӀогӀа гӀо-накъосталла дара язъян луучу стагана, чӀогӀа онда хӀума дара и. ТӀаккха хӀинца, бакъдерг аьлча, иштта цхьа билгалбевлла нах бан дер бу, делахь церан могӀарехь нах цкъа чунна ца го суна, бакъдерг аьлча. Дала мукъалахь, уьш а хир бу. Уьш хир бу, ну, дуккха цу тӀехь къахьоьгуш нах бу вай, дика къахьоьгуш нах бу, уьш а цу дарже кхочур бу. ХӀунда аьлча къахьегаро бен похӀма, карамталла сов йоккхуш яц. Вай гой хьуна, дукха халонаш хилла къам ма ду вай, тӀаккха окху хилла болчу шина тӀамо дуккха адамийн ойланаш хийцина, тӀаккха вай арабевлла лелаш нах бу, тӀаккха церан цхьаболу нах цӀахь бисина, гӀайгӀанаш, баланаш мелла хилла-кх вай алсам. ТӀаккха оцу юкъахь иштта цуьнан хӀинца санна нохчийн меттан де а деш, нохчийн меттан шо а деш, цунах беркат эца а гӀерташ вай аьттонаш ца хилла. Дала мукъалахь, хӀинца хир бу. Хир бу, хӀинца говза яздархой а бу хаза дика юкъабуьйлуш. ТӀаккха иза, Дала мукъалахь, беркат ду. Массо а хӀуманна шен-шен хан ю-кх, хенал хьалха хан хуьлуш яц, Дала мукъалахь, иштта и сирла хан вайна хӀинца вай аьтту бу шен меттан дола дан, шен меттан сий дан, тахана вай мелла аьтту бу, хӀинцалц хиллачул дика аьтту бу вай. Дала мукъалахь, и нислур ду аьлла хета суна. Мотт бовр бу бохург ца хета суна, бакъдерг аьлча, дуккха халонаш ю, хӀунда аьлча, гой хьуна, оьрсийн маттахь Ӏамош ду вай массо а хӀума. Иза чӀогӀа цу гӀуллакхана новкъарло ю цхьана агӀор. Вай дуьйцуш долу, суна хьахууш, 30-40 шо хан ю, хьалхалера классашкахь нохчийн маттахь йиъ класс хилла, нохчийн маттахь хила езар боху. И, бакъдерг аьлча, ас и болх мелла и жигара боккхийтар бара сайга хаьттича. ХӀунда аьлча бераллехь Ӏамийнарг, Делан салам хилла вай элчано, тӀулга тӀе яздича санна ду аьлла ду. Цу агӀор тахана вайн мелла эшам бу оцу кепара вай и веш, веш меттан тӀе вай гӀертам дика ду тӀе гӀерташ долу. Но дан дезарш иштта и коьрта хӀуманаш дара аьлла хета суна. И ас ма боху, 40 шарахь дуьйцуш хезна ду суна и, хӀунда аьлча со Зайндица дукха уьйр хилла ву, Зайндис дуьйцург со хезна ву. ТӀаккха иштта дуьйна и болх жигара баккха безара. И берашна, и йоьалгӀа классе кхаччалц мукъа а нохчийн маттахь хьехам бан безара аьлла хета суна. Оьрсийн мотт вайна массо а меттехь гуш ма бу, интернет, тахана массо а интернет чохь воллуш ву. Цу чохь вайна оьрсийн маттахь ладоьгӀуш ду вай дукха долчу хӀуманашка. Яздархой, поэташ ца хилча, вай гӀуллакх ледара хир дара. Цара, дий хьуна, онда болх бо цу тӀехь. ТӀаккха и мотт хьуна хаза бан, тӀаккха хьайн къам довзийта, хьайн Ӏалам довзийта, тӀаккха иштта цара онда къахьоьгуш ду цу тӀехь. Уьш бацахьара, вай гӀуллакх чӀогӀа декъаза хир дара. Иза чӀогӀа доккха хӀума ду. Хьуна и мотт безийта, бовзийта, цуьнан марзо гайта къахьега ма деза, ахь могӀанаш язбарх тоьаш ма дац, и сих дагах адаман кхеташ ца хилча. ТӀаккха оцу кепара дика тоьлла хаза яздархой бу вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха кегийнаш бу тӀекхуьуш. Иштта Союз писатель болх тахана дика жигара бала гӀерташ бу. Яздархой вай ма-биццара, Зайнди Жамалханов чӀогӀа дуьйна дика кхетам болуш вара, цуьнца самукъа а далара, цунна сан дагахь дерг а хаьара, аса дуьйцург а хаьара, сан нисо а хаьара, иза чӀогӀа доккха беркат дара. ТӀаккха вай вийцина волу Абузар Айдамиров, ас боху, ас цуьнан кинигаш царна тӀера а ца волуш еша ас и цуьнан трилоги. Оцунах чӀогӀа суна беркат делира, и чӀогӀа онда дуьйна, хӀокху къоман йоккха сирла юьхь яра-кх иза. Иштта бара-кх вай, тӀаккха кхин боьшам шорта делахь, суна къаьсттина и Зайнди, Абузар Айдамиров, Ахьмад Сулейманов, иштта и церан цӀераш яха лаьара суна. Адам гӀайгӀа а лаьа цхьана агӀор, шолгӀачу агӀор цуьнга ойла яйта а лаьа. ТӀаккха цунна там бан а лаьа, цунна дарба дан а лаьа, цунна шен мотт безийта а, бовзийта а лаьа. И Ӏалашо йо-кх коьртаниг. ТӀаккха хьайн сих дагах кхеттарг, хьайн цӀийх кхеттарг ду-кх ахь яздеш дерг. МогӀанаш язбархьама язбеш бац аса, бакъдерг аьлча. Наха а ца язбо хир бу уьш иштта. Хьайн оцу адаман пайдехь хиндерг, цунна дарба хиндерг, цуьнан самукъаден дерг, цуьнан сапаргӀатдоккху агӀо. Иштта тӀаккха и къоман хаза гӀиллакхаш гайта, цуьнан доьналла гайта лууш. ТӀаккха оцу кепара къам маьрша хилийта, шен хӀума муха эр ду, къам маьрша хилийта, и кханенга цуьнга сатийсийта, и кхане цунна сирла гойту агӀо, цунна ваха луу, ваха лаьа агӀо лоькху ас. Нохчийчоь, Даймохк, тхан хьомсара нана, мел хаза, мел хьоме цӀераш ю хьан. Ма чӀогӀа даздина да-нана Дала, цо цаьрца схьабелла хьоьга безам тхан. Ахь хийла баланаш, гӀайгӀанаш лайна, нанас бер санна тхо мара хьерчош. Хьо гора хӀоьттина, сий ма ца дайна, ерина йожийча ирахь карош. Хьоьца тхо даима сий долуш хилла, дуьненна а девзина доьналла вай, къизалла, Ӏесалла, ямартло хилла, дехар дац Нохчийчохь, мехка бу дай. Хьол хаза, хьол хьоме, хьол дагна тайна, дуьнен чохь мохк ма бац хьол дика цхьа. Туьйра тхан илли, тхан дега жайна, хьоьга болу безам тхан шир лур бац цкъа. Декъаста, Даймохк, тхан хьомсара нана, ехийла декъала ирс долуш хьо. Хастам бу тхуна хьо еллачу Далла, цо лойла, нана, хьо Ӏалашъян гӀо. ХӀара байт нохчалла ю, иштта хӀара еша а лаьа суна. Хьалхарчу Азера, Месопотамера, Тигаран, Евфратан шеларшна юккъера, цу Шема-Шумерий сийначу арара Адаман бераш ду, нохчий ду тхо. Элчанан умматах, ИбрахӀим миллатах, Нохь-пайхамар цӀийнах, хуррити орамех, евзачу арара бакъболчу элех, нохчалла ларйина нохчий ду тхо. АллахӀ ша цхьаъ винчех, вай элча бакъвинчех, устазаш луьйручех, нохчаллин новкъа тӀехь нохчий ду тхо. Нохь-пайхамар цӀарах цӀе хӀоьттинчу къомах, цу цӀера сий лардеш синош ца кхоийна, эзарнаш шерашкахь эхь-бехк ца дайина, нохчалла совгӀат долуш нохчий ду тхо. Кавказан лаьмнашкахь Дала ша дахчийна, дуьнен чохь массарел исбаьхьа мохк белла, и ларба, къам ларда, доьналла а делла, дурдзукаш, нахаш ду, нохчий ду тхо. Гергарло хӀуьттучех, хьаша да лоручех, харцо ловр йоцучех, нохчаллин новкъа тӀехь нохчий ду тхо. Бакъонца, нийсонца доттагӀий хиндерш, машаре кхойкхучохь машаре догӀу дерш, тӀамций бен некъ бацахь, и некъ тӀелоцу берш, нохчалла ца хуьйцуш нохчий ду тхо. Адаман, Хьаван а берашна, адамашна, дуьнен чохь зуламца гӀон доцу ца дахана, эхь-ийман Делера дуй хууш лардина, нохчаллин новкъа тӀехь нохчий ду тхо. Ден-ненан сий дечех, йиша-ваша дезачех, доьзалийн дай долчех, нохчалла сийлахь йолуш нохчий ду тхо. Ийманца, исламца, собарца, гӀиллакхца, лерамца, тешамца, марзонца, безамца лууш ду даха тхо дуьнен чохь массаьрца. Адаман бераш ду, нохчий ду тхо. Дуьненахь, эхартахь нийсачу новкъа тӀехь, яххьаш тхайн кӀай йолуш къематан дийнахь, тхайна хьо везачех, хьайна тхо дезачех, де хьо тхо, я АллахӀ, цхьаъ волу эла. ХӀара нохчочу нохчалла аьлла ю кхара байт. Нанна кӀант хилалахь, нохчо, хьо хьалха. Кхо дакъа ду хьуна цу ненан хьох, тӀаккха хьо дена воӀ хилалахь шолгӀа, и Дала Ӏуьйнарг ву хьуна шух. Йишийца, вешийца хилалахь мерза, хьан ненан кийрара бу хьуна уьш. Дог хьош церан хьо юьхь-дуьхьал верза, царел хьан гергара бац цхьа а вуьш. Диканца дазделахь ахь церан терза, дуьненахь, эхартахь карор ду и. Эхь-ийман, гӀиллакх ду къонахчу терза, нохчаллин стом, орам бу хьуна и. Дала и нохчалла елла хьан цӀийца, массарел маьрша деш нохчочу са. Исбаьхьа мотт белла цо хьуна бийца, бусалба дин даржош нийса некъ бан. Дала хьо турпала кхоьллина, нохчо, дуьненан халонаш собарца ла. Хийла да гӀиртина хьо гура хӀотто, и кхочуш ца хилла хир а дац цкъа. Делан бен лай воцу турпала нохчо цхьаъ боцург бац хьуна нийсаниг некъ. Эхь-ийман доцуш верг вац хьуна нохчо, Дала вай лардойла харц бечух некъ. Кхоьллинчо декъала дойла вай массо а, Адаман, Хьаван а бераш ду вай. Тоба деш, харцонна довлалаш дохко. Бакъдерг бен дац шуна юьхь йийриг гай. Дала могуш-маьрша леладойла-кх вай. Дала ирсе, беркате, хьанал дахар лойла-кх вайна. ТӀаккха дуьненахь а, эхартахь а Дала нийсачу новкъа тӀехь нисдина чӀагӀдойла-кх вай. И луур дара суна уггар хьалха. ТӀаккха яздархошка, яздеш боцчаьрга, массаьрга мотт байча, къам дов вайна хууш ду. Цу маттаца хьан ненан кийрара хьан делла гӀиллакх довш ду. ТӀаккха мотт чӀогӀа деза хӀума ду и. Мотт дӀабаьлча, хьох юьсуш ерг ботт ю-кх. ТӀаккха со ахь нохчи ву баьхча пайда буй хьуна хьайн мотт хууш ца хилча? Хьо муха хуьлу нохчи хьайн мотт ца хилча? Оцу маттаца ма деана хьан гена заманчуьра дуьйна дан хьан гӀиллакх, оьздангалла а, доьналла а. ТӀаккха цо иракарахӀиттош хилла ма ду хӀара къам. ТӀаккха оцу кепара шен ненан мотт хезча, мел чӀогӀа ваккхий вуьй и. Иштта ду-кх, мотт деза хӀума ду-кх. Вай цуьнан сий дайахь, вай вешан, вай къоман сий дойуш ду-кх вай. ТӀаккха иза массо а ша нохчи ву бохуш, нохчи волчу стагана чӀогӀа деза хӀума ду-кх иза. ТӀаккха мотт байна ма дуьсийла-кх вай. И ца бан оцу тӀехь къахьега Дала хьуьнар лойла вайна, Дала ницкъ лойла вайна, доьналла лойла вайна.